Esselâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UATV studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ onı, salı künü. Bu künde olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bu yılnıñ soñunace er kesni er keske mabüsler deñişüvi ve Donbassta tamamınen ateşni toqtatuv. Bu aqta Normandiya dörtü memleketleri liderleri Pariste olıp keçken körüşüvde añlaştı. Donbassnıñ mahsus statusınıñ uzatıluvı aqqında sual eñ qıyın oldı, dep bildirdi Almaniya kantsleri Angela Merkel. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy aqqında evel kelişilgen areket planında israr etti, iç bir vaqıt federalleştirüvge razı olmaycaq ve Ukraina topraq bütünliginden red etmeycek. Alâ daa mutareke tizilmedi, sıñırnen ayırılğan yol boyu pek çoq mayın. Ordu keri çekilmek kerek, minasızlaştıruv olacaq, bu adiy bir esnas degil. 2010 senesi mart ayına yaqın Stanıtsâ Luğanska, Zolote ve Petrovske qasabaları yanında küçler keri çekilmesi içün daa eki bölgeni azırlamaq kerek. Bundan ğayrı, gece, kündüz nezaret olması içün Avropada işbirlik ve telükesizlik teşkilâtı salâhiyetlerini keñleştirecek olamız. Sugrodni ya bezliç raziv nagoloşuvav na neobhidnosti vıvedeniya. Bugün Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ ayrı bölgelerinden ecnebiy ordusınıñ çıqarılması müim olğanını defalarca qayd etti. Men Donbassta yerli saylavlar sırf Ukraina qanunlarına ve OBSE standartlarına köre keçirilmek kerek dep israr etem. Pariste gaz meselesi muzakere etildi. Eki taraflı körüşüv vaqtında Zelenskıy ve Putin tranzit şartları aqqında söz yürsettiler. Ukraina prezidenti muqaveleni on yılğa tizmege teklif etti, Rusiye devlet başınıñ fikri ise daa belli degil. Evel Moskva bir yılğa añlaşma tizmege azır edi, ameldeki muqaveleniñ müddeti bu yılnıñ soñunda bite. Moskva, Ukrainağa vastasız gaz teslimatınıñ yañıdan başlanmasını istey. Buna irişmek içün Putin gaznı 25 faizge endirip satmağa azır. Bundan ğayrı, Stokgolm akemlik mahkemesiniñ qararına köre, Rusiye Ukrainağa üç milliardğa dollar tazminat ödemek kerek. Biz akimlik mahkemesiniñ qararını muzakere ettik, para tazminatı aqqında. Bilesem, üç milliard dollar tazminat ödenilmesi aqqında sualni al ettik. Bizim pozitsiyamız sade, biz gaznen ada bilemiz, bu uzlaşuv. Buna yapa bilemiz, ne içün yoq? Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası Rusiyeni Qırımdan silâlı quvetlerini çıqarmağa ve Ukraina toprağınıñ işğalini toqtatmaq davet etti. Teşkilât işğal etilgen yarımadanıñ askeriyleştirilüvi aqqında qarar qabul etti, 39 memleket temsilcisi vesiqağa qol tuttı, 63 qarşı çıqtı. Резолюция станет предметом ссылки для адвокатов и юристов. Это очень важный документ, который мы сможем использовать в международных судах. Это также помогает удерживать уровень политического давления на Россию. Я думаю, что принятие этой резолюции также позволит нам вернуться к вопросу общего мониторинга безопасности ЕС и Украины в бассейне Черного и Азовского морей. Ukraina 2016 senesi Amerika saylavlarına kirişmedi. Bu aqta Taqiqler federal bürosı müdiri Kristofer Rey bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Amerika Birleşken Devletlerinde saylav esnasınıñ eñ büyük telükesi Rusiyedir. Menimce, Amerika halqı malümatnı büyük diqqatnen qabul etmeli, onıñ menbalarını tüşünmeli, çünki türlü şeyler aqqında türlü adamlar bar. 2016 senesi Amerika saylavlarında Ukraina kirişkeni aqqında isbatlar yoq. Çehiyanıñ Adalar şeerinde universitet hastahanesinde atış neticesinde altı kişi elâk oldı, bu aqta yerli memurlar haber etti. Cinayetçi özü de öldi, öz-özüni attı. Hastahane yanındaki binalar vaqtınca qapatıldı, polis bütün memlekette telükesizlikni arttırmağa qarar aldı, ava limanları, vokzallar, ticaret merkezleri devriye etile, zarar körgenler arasında ukrainler yoq. Gümrük haneniñ yañı turu. Yañıdan faaliyetke ketirilgen Ukraina gümrük hızmeti reberlikni 80 faizge qısqarttı. Struktura başı Maksim Nefödovnıñ aytqanına köre, onıñ vazifesi idareni şeffaf ve semereli yapmaq. Şimdilik endi sıñırlarda gümrük noqtalarınıñ 40 danesi yañartılğan ve bir buçuq biñ reberi işten çıqarılğan. Nefödov qayd etti, hızmet devlet büceti kârınıñ 35 faizini temin ete. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.